Alhamdulillah, mon ka'dinto tekka hajhât bi' Allah. Hah? Husnudzon dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa-ponapa ka'dinto tadâ' kalakowan sè lebbi bhâghus dâri husnudzon ka Allah. Husnudzon ka kobhurânna Allah. Khaslatani laisa fauqahuma syai'un minal khair. Husnudzanni billahi ta'ala wa husnudzanni bi ibadillah. Wa khaslatani laisa fauqahuma syai'un minasy syarr. Su'udzanni billahi ta'ala wa su'udzanni bi ibadillah. Tadâ' kalakowan sè lebbi bhâghus dâri kalakowan panèka. Bâdâ duwâ' kalakowan, tadâ' sè lebbi bhâghus dâri duwâ' kalakowan ka'dinto. Nomer sèttong, husnudzan billahi ta'ala, bhâghus panyana kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâghus panyana ka kabulâna Allah. Poko' duwâ' nèka. Napa husnudzan billahi Subhanahu wa Ta'ala? Bhâghus panyana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna dhân kaulâ parcajâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èparèngaghi Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ ka'dinto, itulah yang terbaik èkali dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Walaupun bâkto panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan arassa paè, arassa keddhir. Polè husnudzan bi ijabati du'a. Engko' adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala mè' ta' ghellem di-mandhi. La nyo'on ka Allah Ta'ala, terro dâ' iyâ pakè Fatihah, lè pambârâmpa kalè Fatihah ghi' ta' mandhi. Aobâ ka Qulhu ghi' ta' mandhi. Aobâ ka istighfar ghi' ta' mandhi. Kadhi ponapa ka'dinto? Sadhâjâ husnudzan billahi Subhanahu wa Ta'ala. Karena du'a ka'dinto pastè istijabah dhân kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. Ud'uni astajib lakum. Kèng coma du'a ka'dinto kadhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi sesuai sè èsajjhâ. Husnudzan bi ibadillah, bhâghus panyana kalabân kabulâna Allah kadhi ponapa? Artèna ponapa sè èkalako kabulâna Allah, angghep bhâghus sadhâjâ. Bâdâ opama, sèttong conto. Mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' ollè nyelidiki nongghu. Ponapa sè lakaran tèbâ dâ' dhân kaulâ panjhennengngan ta' ollè selidikin apa masalana, apa sè nèng, ta' osa. La tajassasu, la yaghtab ba'dukum ba'da, inna ba'dadh-dhanni itsmun. Dhân kaulâ bân panjhennengngan entar ka Sorbhâjâ. Bhâjâng dhuhur neng Namira, bhâjâng dhuhur neng Galis. Dhân kaulâ bân panjhennengngan bilâ mangghi berjamaah è masjid, makè bânnè kancana berjamaah, tarètan. Lah, kaulâ samangkèn kadhi ponapa sè mangghi? Entar ka Sorbhâjâ, ta' onèng orèng dâ' dimma. Entar ka kamma, aberjamaah, neng-enneng. Bâdâ orèng aberjamaah neng Masjid Galis. Bâdâ ombar kibur. Polana bânnè kancana burung sè aberjamaah, entar kaco'-kaco' bhâjâng kadhibi'. Innalillahi wa inna ilaihi, berarti ta' husnudzon. Èsangka pasèra sè dhâddhi imam. Èsangka pasèra sè abhâjâng è adâ'na panjhennengngan. Ta' kèra cèna jhughân sè abhâjâng jârèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa syafi'il mudhnibin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ashabul fadilah, para alim ulama, para masyayikh, khususèpon sè hadir è dâlem ka'dinto majlis, sareng sè molja Fadilatus Syekh Kiai Khalil Jazuli, sareng para ulama-ulama masyayikh sè laèn, otamaèpon ta' kalèp pangasuh dâri Madrasah Lembaga Pendidikan Nurul Huda, sareng sè molja Ustadz Abdurrahman sakeluarga, sadhâjâ para masyayikh, para ustadz, tokoh masyarakat, kong-langkong kapala dhisa, sadhâjâ hadirin hadirat, santrè lakè', santrè binè' sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ hadir è dâlem ka'dinto majlis. Sadhâjâ moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana ka'dinto hadir neng tempat pangajiân, paratalan sowarghâ. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ngèstowaghi hadir dâ' ka'dinto majlis. Walaupun è dâlem kabâdâ'ân masyakkat, moghâ mandhâr sareng Allah èpamaso'aghi sowarghâ ongghu bâgi bilâ ampon dhân kaulâ bân panjhennengngan ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sarengngan moghâ mandhâr sareng Allah, sè hadir è dâlem ka'dinto majlis, baik masyayikh, para ustad, alumni, santrè, sadhâjâ hadirin, teppa'a dâ' dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qadha hajatan li akhihil muslim, sawa'un qudiyat aw lam tuqdah, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Mon orèng usaha kaangghuy nekkanè hajhâddhâ tarètan padâ Islamma, usaha baik ètekkanè hajhâddhâ ta' tekka. Nah, mon nèka tekka ampon hadir dâ' ka'dinto majlis. Insyaallah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nyapora Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' hajhâddhâ, dâ' orèng sè nekkanè hajhât ka'dinto, dhusa sè èadâ' bân dhusa sè bhâkal. Bân insyaallah bi' Allah bhâkal ètekkanè hajhâddhâ jhughân. Amin, Allahumma. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Tadâ' polè bhâbhâlessân bhâghus panèka terkecuali bi' Allah èbâles bhâghus. Panèka ghunana dân kaulâ bân panjhennengngan nekkanè hajhâddhâ tarètan padâ Islamma. La usaha, aghâbây terop, ghu ta' tako' ojhân nèka tèngghi. Bi' Allah Ta'ala parèng ojhân, husnudzon bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâghus panyana dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ ka'dinto bâdâ hikmatta sadhâjâ. Kaulâ onèng tao hadir ka pangajiân abhâreng Sayyidil Walid, Kiai Muhammad Fadlullah, ghâbây konèng. Ka'dinto mon panèka ghu ta' ambu pangajiân, ta' ambu soal. Molaè terros sampè' marè, sampè' marè. Iki pangajiân è attas langghâr. Nah, speaker pas tamba ta' odi' polè ella, ji. Alhamdulillah, mon ka'dinto tekka hajhât bi' Allah. Hah? Husnudzon dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa-ponapa ka'dinto tadâ' kalakowan sè lebbi bhâghus dâri husnudzon ka Allah. Husnudzon ka kobulânna Allah. Khoslatani laisa fauqahuma syai'un minal khair. Husnudzanni billahi ta'ala wa husnudzanni bi ibadillah. Wa khoslatani laisa fauqahuma syai'un minasy syarr. Su'udzanni billahi ta'ala wa su'udzanni bi ibadillah. Tadâ' kalakowan sè lebbi bhâghus dâri kalakowan panèka. Bâdâ duwâ' kalakowan, tadâ' sè lebbi bhâghus dâri duwâ' kalakowan ka'dinto. Nomer sèttong, husnudzan billahi ta'ala, bhâghus panyana kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâghus panyana ka kabulâna Allah. Poko' duwâ' nèka. Napa husnudzan billahi Subhanahu wa Ta'ala? Bhâghus panyana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna dân kaulâ parcajâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èparèngaghi Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ ka'dinto, itulah yang terbaik èkali dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Walaupun bâkto panèka dân kaulâ bân panjhennengngan arassa paè', arassa keddhir, arassa sossa, tapè ponapa sè ètakdir sampèyan jhâ' kèng dâ' remma ajjhâ', la terros la nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ hikmatta. Bâdâ hikmatta bi' Allah Subhanahu, sadhâjâ. Dhâddhi, ponapa sè ètakdirraghi Allah, itulah yang terbaik kali dân kaulâ panjhennengngan. Nèka husnudzon. Polè husnudzon bi ijabati du'a. Engko' adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mè' ta' ghellem di-mandi. La nyo'on ka Allah Ta'ala, terro dâ' iyâ pakè Fatihah. Dâ' pambrâmpan kalè Fatihah ghi' ta' mandi. Aobâ ka Qulhu ghi' ta' mandi. Aobâ ka istighfar ghi' ta' mandi. Aobâ panèka ta' mandi. Tadâ' karèna kèyaè. Kèyaè takar ta' èberri', takar ta' nemmo sè èberri'aghina jimat. Ta' ghellem di-mandi. Kadhi ponapa ka'dinto? Sadhâjâ husnudzon billahi Subhanahu wa Ta'ala. Karna du'a ka'dinto pastè istijabah dân kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. "Ud'uni astajib lakum." Kèng coma du'a ka'dinto kadhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi sesuai sè èsajjhâ. Ya Allah, ya Rabbi, mandhâr bi' Allah Ta'ala pajuwâ. Bi' Allah Ta'ala èpaju ongghu. Ya Allah, ya Rabbi, mandhâr pajuwâ. Kèng ta' ghellem paju, ta' ghellem ghi-soghi sapanèka. Tapè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet dâri musibah. Nah, nèka tarètan. Èpasalamet dâri musibah. Bâdâ orèng nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, mandhâr dhuli soghi dân kaulâ, ya Allah." Apa bi' Allah Ta'ala ollè sabulân èpasoghi ongghu, kè marèng ghâringan kencing manis. Kencing manis, liver sabhârâng bâdâ. Iyâ la soghi karè soghina. Ngakan tè la ta' èbâghi, adâ' ngènom tè la ta' èbâghi, adâ' rawon la ta' èbâghi, adâ' gulè ta' èbâghi. Wa, sè èbâghi sè jhâghung ètakar rèkanan. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Maka sadhâjâ husnudzon, bhâghus panyana kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Bhâghus panyana ka Allah. Kala pèlèyan, masalan, pèlèyan napa bhâi, husnudzon bi' Allah Subhanahu. Apa kapan kala pèlèyan, bah, marormok ngamok, ngamok ka sapa jârèya? Ajhâ' husnudzon billahi subhanahu wa ta'ala. Sadhâjâ panèka pon usaha manossa, dhâbuna kètab Hikam, ya, "Sawabiqul himam la takhriqu aswaral akbar." Saceppet-ceppettâ manossa panèka cita-citana manossa, usahana manossa maksimal mungkin tettep ta' kèra bâddhâ dâ' qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' paghâr qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi paghâr bi' Allah maksimal nèka ampon mongkadina. Ghi' arèna presiden, ghi' samangkèn la dhâddhi Prabowo, presiden antarana bâdâ sanèka, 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 sanèka. Oh. Kaulâ ngoca', èstona Prabowo sè dhâddhi nèka kèng du'ana sampèyan. Mè' sanèka dâ' remma, jhâ' Prabowo molaè lambâ', 2014 sè nyalon. Kaulâ bân sampèyan adu'aaghi mandhâr mennanga Prabowo, ghi' bân Jokowi, ro. Mandhâr mennanga Prabowo, mandhâr mennang, kala Prabowo. 2019 èdu'aaghi polè, bân Jokowi polè. Kala polè. Lah, kawan samangkèn jhâ' ampon la dâpa' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takdirraghi 2014 ta' takdir. 2019 ta' takdir. Bi' Allah Ta'ala èdhâddhi 2024. Kapan apa dhâddhi 2024? Adâ' mè' ma' mennang Prabowo. Polana dukung sèttong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadhâjâ ampon bâdâ hikmah dâri Allah Subhanahu. Sadhâjâ tarètan. Maka akadhi ojhân malem mangkèn nèka sadhâjâ bâdâ hikmah. Dan kaulâ dhibi' bâdâ sèttong ghâbây, dan kaulâ, èbâlâ dan kaulâ dhibi'. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala terrang. Dârina terrang. Pas sepeda motor, grubus, grubus. Abâ' pas bâdâ tabrakan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lha rèya hikmatta, kan? Hikmatta. Artinya, jhâ' sakèng pojhân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kan on-laonan, kapan terrang, grabak, grabak. Pas bâdâ tabrakan, matè duwâ'. Inna, èghâbây panèka. Inna, lha rèya hikmatta. Allah Subhanahu wa Ta'ala husnudzon billahi Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ. Husnudzon bi ibadillah, bhâghus panyana kalabân kabulâna Allah akadhi ponapa? Artèna ponapa sè èkalako kabulâna Allah, angghep bhâghus sadhâjâ. Bâdâ opama, sèttong conto. Mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' ollè nyelidiki nongghu. Ponapa sè lakaran tèbâ dâ' dhân kaulâ panjhennengngan ta' ollè selidiki apa masalana, apa sè nèng, ta' osa. La tajassasu, la yaghtab ba'dukum ba'da, inna ba'dadh-dhanni itsmun. Bâdâ orèng èonjhâng sareng dhân kaulâ. Èonjhâng sakalèyan ta' hadir. Mahmil, pola kèng andi' onjhân. Pamoro catet, no, rowa ta' hadir ka tang onjhângan. Engko' mandhâr èonjhâng, engko' ta' hadir kèya. Bâ, jhâ' sanèka ajhâ'. Ya kan, sampèyan kan dendam nyaman ajhâ'. Èonjhâng du kalè ta' hadir, èonjhâng tello kalè. Mahmil, pola kèng andi' odur, pola kèng andi' odur. Tadâ' sapanèka tarètan. Sadhâjâ ampon angghep dhân kaulâ bân panjhennengngan bhâghus panyana ka manossa. Di antarana ponapa? Dhân kaulâ mator. Dhân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng èsonnattaghi berjamaah. Èngghi napa bhunten? Usaha berjamaah. Jhâ' sampè' kaloppaèn berjamaah. Termasuk dâri husnudzon. Dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' husnudzon. Kadhâng. Padahal berjamaah itu luar biasa ghânjhârânna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ mator. Mon sakalèyan, mon Isya ta' berjamaah ghânjhârân sèttong, tapè mon berjamaah 27. Dhuhur, mon ta' berjamaah sèttong, mon berjamaah 27. Pas dhân kaulâ bân panjhennengngan, kènten hubungan bân husnudzon. Dhân kaulâ bân panjhennengngan entara ka Bligâ. Dhân kaulâ bân panjhennengngan entara ka Sorbhâjâ. Bhâjâng dhuhur neng Namira, bhâjâng dhuhur neng Galis. Dhân kaulâ bân panjhennengngan bilâ mangghi berjamaah è masjid, mangkè bânnè kancana berjamaah, tarètan. Lah, kaulâ samangkèn kadhi ponapa sè mangghi? Entara ka Sorbhâjâ, ta' onèng marèng dingin, ma. Entara ka kamma, aberjamaah, neng-enneng. Bâdâ orèng aberjamaah neng Masjid Galis, bâdâ ombar ghi' bhuru. Polana bânnè kancana burung sè aberjamaah, entar kaco'-kaco' bhâjâng kadhibi'. Innalillahi wa inna ilaihi, berarti tang ta' husnudzon. Èsangka pasèra sè dhâddhi imam. Èsangka pasèra sè abhâjâng è adâ'na panjhennengngan. Ta' kèra cèna jhu sè abhâjâng jhuwa. Bânnè, orèng husnudzon, bâcana bhâghus, Fatihana bhâghus, berjamaah èman, tarètan. La bânnya' dhân kaulâ mangghi, mon bânnè bhâreng dhibi' ta' berjamaah, pas nyelentar kaco'-kaco' parlo bhâjâng kadhibi', èman luar biasa. Èngghi napa bhunten? Nèka min jumlati husnudzon, bhâghus panyana. Sè abhâjâng è adâ' angghep orèng tokang maca Qur'an. Angghep tokang maca Fatihah. Pana polè dhâddhi imam, bâdâ sèttong imam, sè duwâ', tello' amakmum. Dhân kaulâ bân panjhennengngan mangkè bânnè kancana noro' amakmum, tarètan. Èngghi napa bhunten? Panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan husnudzon, bhâghus panyana, angghep sadhâjâ panèka bhâghus Fatihana, bhâghus can-bâcana. Ponapa? Sè èpakadâ' dân kaulâ bân panjhennengngan dhemmi ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhemmi ghânjhârân. Kong-langkong dhâggi' bilâ ampon maso' ka bulân Ramadan. Sè èkoca'aghi bulân Ramadan, samangkèn bâuna Ramadan la bâdâ. Abâu apa? Abâu kolek. Amin Allahumma. La lebur ampon bulân Ramadan. Senneng bulân Ramadan. Makana Rasulullah kènto tarètan nyo'on ka Allah mandhâr dâpa'a ka bulân Ramadan. Rasulullah kènto ta' nyo'on mandhâr dâpa'a ka bulân Syawal, ya Allah, bhunten. Rasulullah kènto nyo'on mandhâr dâpa'a ka bulân Dzulhijjah, bhunten. Rasulullah panèka nyo'on mandhâr dâpa'a ka bulân Jumadal Ula, bhunten. Rasulullah panèka sè èso'on mandhâr dâpa'a ka bulân Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Anapa? Karena luar biasa neng bulân Ramadan. Sakejjhâ' aghi' dhâggi' insyaallah mon ru'yat tarètan arè Sabto dâteng nèka ampon la pasa kaulâ bân sampèyan. Amin Allahumma. Senneng apasa. Senneng apasa. Mala di antarana manabi orèng auliyana Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè lebur ibadah, ngarep sataon nèko bulân Ramadan kabbhi. Mon kaulâ bân sampèyan kapan dâpa' bulân Ramadan? Adâ, sakejjhâ' la lapar kèna iku. Hah? La tako' sè lapar, ah. Karena ponapa, tarètan? Bulân Ramadan luar biasa ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' apa mator, aghâ mator manabi bulân sè laèn abhâjâng dhuhur, tung, manabi berjamaah 27, mon bulân Ramadan laèn polè, tarètan. Mon bulân Ramadan sampèyan mon ta' berjamaah padâ bân 70 kalè è lowar bulân Ramadan. Ta' berjamaah nèka. Ta' berjamaah. Panjhennengngan abhâjâng dhuhur sakalèyan neng bulân Ramadan, abhâjâng asar sakalèyan bulân Ramadan, padâ bân abhâjâng 70 kalè è lowar bulân Ramadan. Mon ta' berjamaah. Mon berjamaah 70 kalè 27. 70 kalè 27 sama dengan 1890. Artèna, panjhennengngan mon abhâjâng neng bulân Ramadan pas berjamaah sama dengan abhâjâng è lowar bulân Ramadan sè ta' berjamaah 189 kalè. Luar biasa. Nèka mon bhâjâng fardhu. "Man adda faridatan kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwa." Mon bhâjâng sonnat padâ bân 1000. Abhâjâng saraka'at neng bulân Ramadan, du raka'at bulân Ramadan padâ bân 2000 raka'at di luar bulan Ramadan. Maka Rasulullah nyo'on mandhâr dâpa'a ka bulân Ramadan. Karena panèka, tarètan. Dhân kaulâ messen sabiyasana neng pangajiân, akadhi sè èkalakon sareng Sayyidil Walid rahimahullahu ta'ala, abâ' kènto manabi malem pertama ka berjamaah, adhâbu, "Torè, tarètan, panjhennengngan torè nèro Imam Malik, torè aniyat samangkèn. Niyat kaulâ apasa lagghu' è bulân Ramadan, sakabbhiyânna bulân Ramadan, è panèka taon karna Allah." Dhâddhi, neng malem pertama sampèyan, tarètan, jhâ' kaloppaèn, para jemaah, jhâ' kaloppaèn niyat panèka, Ustad, pimpin sareng panjhennengngan, kabâlâ naklek Imam Malik, wah. Torè jemaah sampèyan norè nèro ka Imam Malik. Wah. Niyat samangkèn, niyat kaulâ apasa lagghu' è bulân Ramadan, sakabbhiyânna bulân Ramadan, è panèka taon karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka faèdana duwâ', opama bâdâ kaloppaèn dhâggi' sala sèttongnga malem ta' niyat, maka pasana tettep essa. Nomer duwâ', opama dhân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ètakdirraghi sampè' marè bulân Ramadan, matè tengnga jhâlân, dhân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah èberri' ghânjhârân padâ bân apasa bulân Ramadan penno, karna niyat è adâ'. Amin Allahumma. Nèka faèdana. Nah, tellasan dhâggi', insyaallah, areng-bhâreng arè Sennèn, insyaallah. Baik Muhammadiyah mungkin, gitu. Muhammadiyah, otabâ NU, otabâ pemerintah, insyaallah bersama-sama arè Sennèn, insyaallah. 31 Maret. Mon areng-bhâreng nè'mat. Mon ta' areng-bhâreng, sèttongnga bâdâ sè apasa, sèttongnga la aroko', dâ' roma sabhârâng bâdâ, ta' nè'mat rassana. Nèka. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, maka dâri kènto dhân kaulâ panjhennengngan ngèrèng ibadah dâ' Allah, bulân pasa, jhâ' sampè' dhân kaulâ bân panjhennengngan, mon bisa jhâ' sampè' pas dhân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ sè bulong, sè ta' pasa. Nah, karena ghânjhârân pasa neng bulân pasa panèka cè' rajâna. Upama bâdâ orèng ta' pasa, tadâ' ombâ', tadâ' angèn, tadâ' ngodur pa-ponapa, ta' pasa, pas èsaorè sataon è laènna bulân pasa, dhâbuna ulama, ghi' ta' ngeppo'è dâ' ghânjhârânna pasa saarè sè èkalako neng bulân Ramadan. Makè sataon. Dhârina rajâ luar biasa. Ya Allah, mandhâr bâdâ bâ' bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Mandhâr mangghiyâ Lailatul Qadar. Kèmma Lailatul Qadar panèka? Lailatul Qadar ku malem sè agung, mon ibadah teppa' ka panèka padâ bân ibadah 1000 bulân. Maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasamar. Ta' tao Lailatul Qadar jhâ' bila-bila, bisa tangghâl 1 malem Sabtu, bisa tangghâl 2, bisa tangghâl 3. Coma sè lebbi èarep dâ' budi tangghâl 20, lebbi arep polè ghânjhil. Lebbi arep. Tetapi kenyataannya malem Lailatul Qadar kan ta' èpangghi, tarètan. Bi' Allah èpasamar. Karena mon pas èpajelas, dân kaulâ bân panjhennengngan nèka pas sè ibadah malolo, sementara laènna ènthèng. Pas èkabâlâ ka orèng bârâ' la, "Oh, malem Lailatul Qadar tangghâl 23." 23. Entar ka masjid kabbhi. Hah? Masjid. Dhâggi' kapan? 24, saghâmèng patadâ' sakalè. Nèka tarètan. Maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasamar, ma'lè dân kaulâ bân panjhennengngan ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala mulai di awal sampai akhir kenceng. Sapanèka jhughân walina Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasamar. Sè kèmma sè wali, ta' ètemmo. Coma mon apolong, binè' 40, mètala, lakè' 40, nèka sala sèttong bâdâ sè wali. Walina Allah. Lah, mon walina Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka, mon dân kaulâ bân panjhennengngan sampè' bâji' otabâ ta' lebur ka panèka, nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè amoso, tarètan. Maka dhâbuèpon Rasulullah neng hadits qudsi, "Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi." Mon orèng jârèya amoso ka tang wali, sèngko' mosona, dhâbuna Allah. Maka bi' Allah Ta'ala, bi' 40 panèka alkompol orèng mukmin bâdâ walina sèttong. Malè dân kaulâ bân panjhennengngan salalu ngormat ka orèng panèka. Ta' dhân-bâdhân, tako' teppa' ka walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, belum tanto. Waduh, pola sa' sulbanan, bu, sa' ceramah wali bân. Tako' rè bâbâri, sako cancelleng jârèya. Sè wali. Èngghi padâ tepang. Èpasamar bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng, moghâ mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah dâ' Allah salama bulân Ramadan, èparènga sregghep bi' Allah, ta' lowonga ibadah pasa dân kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' sampè' pasa dân kaulâ bân panjhennengngan kènto parosak ghânjhârânna kalabân arasanan du-ngadu bân èn-laènna. Usaha. Daripada dân kaulâ bân panjhennengngan ta' ibadah ka Allah, ango'an lebbi baik tèdung saos. Tèdung orèng pasa panèka ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, naumus shaimi ibadah. Tèdung orèng apasa panèka ibadah, napa polè ibadahna, tarètan? Tèdung orèng pasa ibadah. Jadi, daripada dân kaulâ panjhennengngan arasanan, lebbi baik asarèn dân kaulâ bân panjhennengngan. Napa sè mabudhu ghânjhârânna pasa panèka? Ghibah, rasanan bân èn-laèn. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi. Maka dâri ka'dinto, dân kaulâ bân panjhennengngan pasa kènto termasuk dâri dhâbuna ulama dâri ghighina koncina sowarghâ. Koncina sowarghâ panèka lafat la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Di antarana ghighina panèka pasa. Di antarana ghighina polè bhâjâng. Dhâddhi, la ilaha illallah mènangka syahadat sè poko'. Dân kaulâ bân panjhennengngan mon bisa andi' syahadat la ilaha illallah, matèna matè Islam, din-budina ngoca' lafat la ilaha illallah, insyaallah dakhalal jannah, maso' sowarghâ. Walaupun ghi' sassa ghâllu neng naraka. Manabi dân kaulâ bân panjhennengngan ngalakonè ma'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun andi' koncina sowarghâ, tapè ghi' sassa ghâllu ka naraka. Lah, koncina sowarghâ kènto bisa bukka', dhâbuèpon ulama, kodhu bâdâ ghighina. Di antarana ghighina nèka pasa. Pasa panèka di antarana ghighina. Polè di antarana ghighina konci panèka, koncina sowarghâ, bhâjâng. Dân kaulâ bân panjhennengngan mon abhâjâng, apasa, konci panèka ampon la bâdâ ghighina. Lah, mon konci panèka tadâ' ghighina, lompor, tarètan. Dhâddhi makè bukka'aghina andi' konci, kèng bukka'aghina ta' bisa bukka' sowarghâ. Bhâjâng. Dân kaulâ bân panjhennengngan bhâjâng jhâ' sampè' dina'aghi. Salaèn pasa, kawâjibhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Dâ'-adâ'ân bhârâng sè èhèsab kabulâ jârèya neng dina kiamat, bhâjâng. Partama, bhâjâng sè èhèsab. Pasa panèka lo bâdâ bhâjâng. Lah, ketika bhâjâng panèka bhâghus, ketika bhâjâng panèka sah, ketika bhâjâng panèka bhuto, kalaènna panèka pasana, zakatta, hajjina, nèkana, nèkana, nèka ghâmpang, tarètan. Tetapi ketika èparèksa partama, solat panèka bâdâ bucco' dân kaulâ bân panjhennengngan, maka tamba dâ' budi tamba. Kadhi ponapa carana? Dân kaulâ bân panjhennengngan akadhi pamator ghellâ', usaha dân kaulâ bân panjhennengngan sholat panèka berjamaah. Karena manabi sholat berjamaah èangkat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kolektif. Sadhâjâ panèka èangkat areng-bhâreng, bânnè tong-sèttong. Dân kaulâ samangkèn abhâjâng, kadhibi' èangkat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, la kadhibi'. Dân kaulâ samangkèn abhâjâng berjamaah sareng Ustadz Abdurrahman, Kiai Khalil Jazuli, bhâjâng bârâmpa orèng, kaempa orèng, kalèma orèng, sadhâjâ lèma orèng panèka dhing imam, dhing makmum èangkat sadhâjâ. Nèka tarètan. Dhâddhi manabi lakar abhâjâng kadhibi' èangkat bucco' bhâjâng dân kaulâ bân panjhennengngan, èangkat bucco' ta' ètarèma bi' Allah. Tetapi manabi kolektif, èberangkat sadhâjâ lèma orèng, asareng Kiai Khalil Jazuli, asareng Ustadz Abdurrahman, sè abhâjâng, bhâjâng dân kaulâ bucco', tapè bhâjâng Kiai Khalil Jazuli bhendher. Bhâjângnga Ustadz Abdurrahman lerres, sadhâjâ panèka makè bucco' noro' lerres sakalè tarètan, karena areng-bhâreng bân sè lerres. Amin, Allahumma. Makè dhâri panèka, bhâjâng berjamaah panèka faidana, di antara faidah yang terpenting, insyaallah, semma'an katarèma daripada ta' katarèma. Paham, Bang? Èngghi. Semma'an ètarèma daripada ta' ètarèma. Karena insyaallah abhâjâng samasjid bârâmpa orèng, 10 orèng, 20 orèng, sala sèttong bâdâ katarèma tarètan. Lha, sè sanga' panèka sè ta' ètarèma, noro' ètarèma sakalè, marghâna sèttong panèka. Amin, Allahumma. Tetapi tarètan manabi dân kaulâ abhâjâng kadhibi' lakar ta' ètarèma, ampon ponapa sè bisa nolong panèka tarètan? Tadâ'. Maka dhâri panèka, sopajâ ibadah dân kaulâ bân panjhennengngan ceppet bisa ètarèma bi' Allah, usahakan berjamaah dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Bahkan, manabi bisa aberjamaah sampè' 40 arè berturut-turut. Manabi bisa abhâjâng berjamaah sampè' 40 arè berturut-turut. Mon dhâbuna Imam Mulla Al-Qari, kodhu jhâpo' takbiratul ihram bhâreng imam. Artèna, imam Allahu Akbar, dân kaulâ pas Allahu Akbar. Jhâpo' rakaat sè partama. Tetapi ulama sè laèn adhâbuwâghi, "Bhunten, ta' osa jhâpo' rakaat sè partama. Makè rakaat sè nomer 2 jhâpo', rakaat nomer 3 jhâpo', rakaat sè pokok jhâpo' berjamaah." Tapè selama 40 arè rutin, nèka ècatet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, duwâ' lebbâr. Nomer sèttong, lebbâr dhâri apoy naraka, nomer 2, lebbâr dhâri kamonafèkan. Amin, Allahumma. Tapè kodhu berturut-turut. Marè ngalakonè orèng bârâ' lagi. Tadâ' sè ajâwâb. Mon ta' ngalakonè, jhâ' ajâwâb. Èngghi. Dhusa polè, dhâggi'. Nah, empal ta' ajâwâb, sè nèka jhâ' ajâwâb, berarti tadâ' ngalakonè sakalè. Nah, maka dhâri panèka ngèrèng dân kaulâ bân usaha. Dân kaulâ bân panjhennengngan catet molaè samangkèn, upama. Samangkèn arè ponapa, tangghâl saponapa? Sekian. Tangghâl 1 bulân Pasa molaè engko' berjamaah sobbhuna. Sampè' dhâggi' berarti bulân Syawal tangghâl 10, tangghâl 11, berarti engko' la dâpa' ka 40 arè. Bulân tong arè tangghâl 11, engko' la dâpa' ka 40 arè, bâstan lebbi. Di tangghâl 1 bulân Pasa catet. Duhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, duwâ', duhur, asar, maghrib. Mon bisa dân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng berjamaah lèma' bâkto selama 40 arè, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon andi' cèlèngan dân kaulâ tarètan. Duwâ', bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah èpasalamet dhâri naraka, insyaallah èpasalamet dhâri kamonafèkan. Amin, Allahumma. Penting panèka. Tetapi sènga', jhâ' kaloppaè. Kodhu berturut-turut. Mon dhâggi' ollè saghâmi' arè pas burung, kodhu dâ'-adâ' polè. Apa, mon tadâ' iyâ, marè pas tong-bitong molaè lambâ' kabbhi, pastè bâ' 40 arè. Waduh, ta' nyaman mon kadhi ghânèka. Nèka kodhu berturut-turut. Dhâddhi bitong bi' sampèyan. Mon orèng ahli ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, terro andi' cèlèngan bâ' bilâ akhèrat, catet molaè tangghâl 1, tangghâl 1, otabâ tangghâl bârâmpa, dhâggi' engko' ollè 40 arè sampè' rèya. Buru panjhennengngan, insyaallah. Bân kalakowan bilâ èkalako dân kaulâ bân panjhennengngan salama 40 arè, insyaallah kalakowan kita tetep èkalako sampè' ila yaumil qiyamah. Upama, bâdâ orèng bârâ' la abhâjâng duha. Duha bân bârâmpa? 2 raka'at. Duha 6 raka'at. Duha 7 raka'at. Èkalako. Bi' orèng panèka èkalako bhender sampè' 40 arè. Insyaallah bhâjâng duha èkalako bi' orèng ghellâ' sampè' dinna kiyamat. Nèka. Ar-ribat arba'una yauman. Biyasana kalakowan panèka sè bisa istiqomah dân kaulâ bân panjhennengngan alako bilâ èkalako sampè' 40 arè. Upama, bâdâ orèng ngajhi Qur'an. Biyasana orèng panèka ngajhi Qur'an bhender-bhender sebbhu sajuz. Èkalako sajuz panèka sampè' 40 arè. Insyaallah kalakowan ghi' buru sajuz lobâr sebbhu panèka èkalako bi' orèng ghellâ' sampè' dinna kiyamat. Panèka ar-ribat arba'una yauman. Maka dhâri panèka 40 arè kènto alako ibadah selama 40 arè bâdâ sir-sir khusus. Bâdâ rahasia khusus. Bâdâ dongèng, ghi. Bânnè dongèng ghâjâ nèka, kètab Nuzhatul Majalis kèng ghulâ nerrossaghi. Bâdâ orèng ustad. Ustad andi' berjemaah. Hah? Berjemaah. Bân ji-rajina berjemaah. Hah? Terros è kampong ka'ènto bâdâ orèng bellèng. Pampo nyerrekan orèng binè', orèng binè' serrek. Hah? Mon èman bârâlân adâ'. Amin Allahumma. Nèka binèna ustad nèka serrek. Ngala sumber din binèna ustad. Serrek. Nèka. Ente ta' sebbhut, ta' sebbhut nyamana, sanèka saos. Dhâggi' ngoca' Omar, tako' nyangghu Omar ghi. Ente dhâggi' Zaid nyangghu, sanèka saos. Empon. Dhâddhi akhèrra sè bu nyaè panèka mator ka ustad, "Ustad, apa, Lè'? Ghi' bhuru ghulâ bâng-tabâng bi' A, è bâdâ orèng èmaksiatana. Lamon dâ'iyâ kakè mon katemmo bân A, kabâlâ ka A." "Kabâlâ kadhi ponapa, Ustad?" Ca'na binèna. "Kabâlâ ka A jârèya, engko' ghellem makè èmaksiatana bi' kakè, asalkan kakè ghâllu aberjemaah ka tang lakè salama 40 arè." "Ongghuwân, Dir?" "Iyâ, insyaallah, dhâggi'. Engko' parcajâ ka dhâbuna Allah Ta'ala, 'Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar.' Sholat jârèya bisa nyegghâ dâri kalakowan jhubâ' bân kamongkaran." Binè atoro' oca', "Èngghi, Dir." Ya, temmo bân A ongghu, "A, sampèyan kakè bâng-tabângan sèngko', A." "Èngghi, Bu." "Jhân terro ghulâ ka sampèyan." Bâng-tabângan, ya, ca'na tang lakè dâ' iyâ, kakè soro aberjemaah syaratnya. Aberjemaah ka tang lakè jârèya salama 40 arè. Dhâggi' kakè kor berjemaah 40 arè jârèya ta' ghâ'-pegghâ' sakalè kakè. Sèngko' makè bâdâ è remma'a ghellem, kakè. Adhu, jhâ' 40 arè makè 3 taon, Nyi. Dâri nang terro. Ampon. Saanèka sobbhu, sabellunna sobbhu lu dâteng, nèka, nèka, nèka. Tapè niyatta panèka bânnè kèng ibadah nèka, kèng bâdâ niyat laèn terro ka bu nyaè. Tapè alhamdulillah kadhi ponapa, tarètan? Mungkin kèyaè panèka la kala laèn kèya pola. Dhâddhi kapan ollè 40 arè, bi' na' kaè panèka ka bu nyaèna, "Lè', wa', la èntarè aro." Adhu, mon èpakarodhu' kadhi ponapa, Tan? Enjâ' ta' kèra. Insyaallah ta' kèra. Dhâddhi èntarè nonggu. Bi' sè binè'. "Ah, kakè la ollè 40 arè satèya. Engko' bâdâ è remma bhâi bi' kakè." Adhu. Dhika la semot èkatonggu nèka bu nyaèna bhâreng bân ma' kaè. Hah? Anèka bajingan, tarètan. Dâ' kasokanna Allah kadhi ponapa, apa nèka? Mon ghellâ' pas nga'-lènga'an ka attas, lebur ka maksiat, samangkèn nyo'ona sapora. Bu Nyi, dân kaulâ nyo'ona sapora ka panjhennengngan. Ponapa polè sampè' arosak panjhennengngan, amaksiat bân panjhennengngan. Dân kaulâ ngoladhi panjhennengngan samangkèn nyo'ona sapora, nondhu' orèng panèka, tarètan. Amin, Allahumma. Sè bu nyaè ato-toran ka ma' kaè, alhamdulillah, ma' kaè. Salamet binèna sampèyan, kaè. Salamet. Alhamdulillah, ambu ongghu, kaè, sa'alè kok parcajâ dhâbuna Allah, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal," sholat panèka bisa nyegghâ dâri kajhubâ'ân bân kamongkaran. Èngghi kèmon ustad kaya jhâ' dhânika. Tako' paè pakarodhu' ongghu bi' A. Hah? Kènè' la orèng la anu mungkin. Tapè nèka payakin panjhennengngan. Rasulullah pernah marèksanè dâ' sala sèttong sahabat. Arowa, sahabat atotor ka Rasulullah, "Rasulullah, ana' dân kaulâ sapanèka, sapanèka, sapanèka. Alako maksiat. Abhâjâng ana'na kakè. Abhâjâng kènto. Insyaallah, inna sholatahu satanhahu yauman ma." Insyaallah, sholat jiyâ bisa nyegghâ dâri kalakowan kajhubâ'ân. Insyaallah, sholat. Maka sholat panèka, dân kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah. Polè faèdana sholat panèka taghsilul khataya. Sholat panèka bisa nyoccè'è dâ' dhusa-dhusa, dâ' kasala'an-kasala'an. Sadhâjâ sholat panèka. Napa? Dhâbuna Rasulullah, "Matsalus shalawatil khamsi kamatsali nahrin ghamrin ala babi ahadikum." Hah? "Ala babi ahadikum yaghtasilu fihi khamsa marrat, hal yubqi min daranihi syai'an?" Au kama qal. Bhâjâng sè lèma' bâkto jiyâ padâ bân songay ajhâlân è adâ'na romana kakè. Hah? Kakè mandi lèma kalè jârèya. È songay jârèya, jhâlân aèng apa? Sombhul. Mandi kakè lèma kalè, bâ' ghi' kotor kakè. Ghi' tadâ' kotoran. Artèna kadhi ponapa? Bhâjâng dân kaulâ bân panjhennengngan panèka bhâjâng lillahi subhanahu wa ta'ala. Insyaallah kotoran dân kaulâ bân panjhennengngan tadâ'. Dhusa dân kaulâ bân panjhennengngan tadâ'. Amin, Allahumma. Takfirus sayyi'at. Nebbhus dâ' kajhubâ'ân. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Matsalus shalawatil khamsi wal jum'atu ilal jum'ati wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kabair." Solat sè lèma' bâkto, Jum'at ka Jum'at, Ramadhan ka Ramadhan, bisa nebbhus dhusa di antarana. Salaghina dhusa rajâ ta' èkalako. Dhusa rajâ panèka dhusa sè anyebâbbhâghi had, seperti zina, ngèco'. Termasuk adhinggallaghi bhâjâng dhusa rajâ. Dhusa rajâ. Lah, salama dhân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng sè lèma' bâkto, Isya bhâjâng, pahala kaulâ bâri' bhâjâng Isya, alako dhusa-dhusa sè nè'-kènè', tarètan, dhâggi' abhâjâng sobbhu, èkosok bi' sobbhu. Sapanèka jhughân, alako dhân kaulâ bân panjhennengngan la bâri' sobbhu, maksiat, pas abhâjâng dhuhur, èkosok bi' bhâjâng dhuhur. Dhâddhi èkosok malolo. Dhusa kènè'. Artèna dhân kaulâ bân panjhennengngan salama ghi' abhâjâng sè lèma' bâkto, ikhlas karena Allah Subhanahu, insyaallah dhusa kènè' malah rèpot, ya. Tapè dhusa rajâ teptep bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èsapora, harus ada bâdâ tobat khusus. Kènto. Maka dhâri kènto, ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' talècèr solat dhân kaulâ bân panjhennengngan, kong-langkong solat dhân kaulâ bân panjhennengngan berjemaah. Madama aqluhu tsabitan, salaghi akal dhân kaulâ teptep, tarètan, jhâ' sampè' adina'aghi bhâjâng. Karena Rasulullah adhâbu, "Mon ta' bisa bhâjâng manjheng, bhâjâng toju'. Ta' bisa bhâjâng toju', bhâjâng mèrèng." Lèkèn coma rèpot mon sè abhâjâng mèrèng. Bhâjâng toju' bhâi, malah ta' abhâjâng, orèng. Èngghi napa bhunten? Èngghi, malah ta' bisa manjheng, malah ta' ajhâ'. Dhân kaulâ bân panjhennengngan mon ta' bisa bhâjâng manjheng, bhâjâng toju' sebisa mungkin. Nèka mon bhâjâng fardhu. Mon salama ghi' bisa manjheng, ta' bisa bhâjâng toju'. Mon bhâjâng fardhu, salama ghi' bisa toju', ta' bisa bhâjâng mèrèng. Tetapi manabi bhâjâng sonat bisa panjhennengngan. Bhâjâng tarawih. Ta' bisa manjheng panjhennengngan bisa toju'. Walaupun bisa manjheng, bisa bhâjâng toju'. Kèng ghânjhârânna ta' padâ, tarètan. Separo. Manabi bhâjâng manjheng panjhennengngan, mathalan 10. Mon bhâjâng toju', lèma'. Nèka mon bhâjâng sonnat, lah mon bhâjâng fardhu, padâ ghânjhârânna. Bânnè ta' padâ. Orèng sè ta' bisa bhâjâng manjheng, ta' bisa bhâjâng manjheng, ghering sara, bhâjâng toju', ghânjhârânna padâ, 10 èberri' 10, padâ bân sè manjheng, tarètan. Karena kèng ta' bisa, ghi. Salama dhân kaulâ bân panjhennengngan mampu. La upama, pas bâdâ orèng adhinggal dhunnya, adhinggal dhunnya adina'aghi solat kadhi ponapa? Wajib kodho'en ko orèng sè matè, bânnè orèng sè odi'. Lho, dâ' remma sè ngodho'an. Èngghi berarti andi' kawâjibhân. Solat panèka ibadah badaniyah, tarètan, ta' bisa èghântè, tarètan. Amin, Allahumma. Ta' bisa èghântè, mon èghântè ghu ta' nyaman. Engko' ghering mathalan kè cèthak lè kabâlâ ka kabulâ'ân. Kabulâ'ân ghulâ engko' la bhâjângaghi kèna, kèna, ta' patè nyaman bhâdhân kèna. Ta' nyaman mon panèka. Solat ibadah badaniyah ta' bisa èghântè. Paham? Ta' bisa èghântè. Dhâddhi mangkana dhuli panèka Rasulullah adhâbu, "Sholli qaiman," mon ta' bisa manjheng bhâjâng toju', ta' bisa bhâjâng toju' bhâjâng mèrèng, ta' bisa bhâjâng mèrèng bhâjâng ghentang, mon ta' bisa bhâjâng ghentang, bânnè pas kodhu ghântèyaghi. Kèdhibâ mata. Ta' bisa kèdhibâ mata, ajral arkana fi qalbihi. Majhâlân rukun bhâjâng dhâddhi. Berarti tetep wajib, tarètan. Tadâ' ta' bisa èdina'aghi, ta' bisa èghântèyaghi. Lah, mon kadhi matè, mon matè kadhi ponapa matè? Kawâjibhân orèng sè matè. Kèng coma kadhâng. Nèka ulama, bâdâ è antarana ulama abhâjângaghi ka mayyit ka'issa. Nèka kabellâsan dhâri sè odi', èstona bânnè kawâjibhân. Pas bâdâ orèng adhinggal dhunnya, ta' abhâjâng. Pas wajib ka kaluwargana, ta' wajib. Ta' wajib ka kaluwargana. Coma mon èkabellâsân bi' kaluwargana, bhâjângaghi, nèser. Kama fa'ala bidzalik As-Subki, sè alakowaghi dâ' kalakowan panèka Imam Subki. Imam Subki alakowaghi bâdâ bhâlâna. Imam Subki panèka adhinggal dhunnya ta' abhâjâng, bi' Imam Subki èlakowaghi. Èkodho'in bhâjâng. Ghi niyat kaulâ ngodho'in bhâjâng, bhâjâng dhuhur sè èdhinggallaghi sè mayyit Zaid. Panèka. Niyat kaulâ bhâjâng asar sè èdina'aghi Zaid. Niyat kaulâ bhâjâng maghrib sè andi' otang Zaid. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân èkodho'na orèng sè odi', mandhâr bi' Allah èsapora'a. Wa illa kawâjibhân tetep kawâjibhân orèng sè adhinggal dhunnya. Amin, Allahumma. Oh, manabi bisa èghântè'èn bhâi, iyâ. Nyaman orèng sè ghi'-soghi, engko' ta' abhâjânga dhâggi'. Bhungkana paoro, malè juwâl. Bhungkana jhâtèn, malè juwâl. Malè bâgi ka ustad, malè bhâjângaghi sèngko'. Ta' la sanèka, tarètan, ajhâ'. Ajhâ'. Maka dhâri panèka ngèrèng tè-ngatè dhân kaulâ bân panjhennengngan, masalah sholat, masalah yang paling penting, bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri pentingnga sholat panèka nèmbhâllaghi, nèmbhâlin langsung dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng Lailatul Isra bân Lailatul Mi'raj. Sapanèka jhughân dhân kaulâ bân panjhennengngan entara ka kamma, entara ka Bandung, entara ka Sorbhâjâ, entara omroh, jhâ' dinaghi bhâjâ. Entara omroh kok, jhâ'. Nompa' terbang. Hah? Dâpa' ka tas terbang, pas abhâjâng. Napa nèka, kok omroh napa nèka? Bhâjâ. Kawâjibhân dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sesuai kemampuan dhân kaulâ bân panjhennengngan, oh, ta' bisa asojud. Maèn terbang jhâ' ngampar sajâdâ sampèyan ghighiri. Hah? Ta' bisa asojud, ta' bisa sanèka, najis kabbhi calana, najis kabbhi tarong. Shalla li hurmatil waqti. Abhâjâng li hurmatil waqti, kawâjibhân dhân kaulâ bân panjhennengngan. Abhâjâng kèng ngormat bâkto. Bhâjâng tas terbang korsè, Allahu Akbar. Maca Fatihah sabisana, dhâggi' aruku'. Sami'allahu liman hamidah. Anu, sojud pamabâ'ân. Sapanèka. Nèka nyamana abhâjâng nglaksana'aghi parèntana Allah sesuai kemampuan dhân kaulâ bân panjhennengngan tetep alaksana'aghi parèntana Allah. Upama tarètan. Na'udzubillah min dzalik. Allah anakdirraghi salaèn, tarbângnga dhân kaulâ bân panjhennengngan jatuh, matè dhân kaulâ panjhennengngan, ta' andi' otang dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Karena ampon alaksana'aghi bhâjâng sesuai kemampuan dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Upama dhâggi' bi' Allah Ta'ala salamet dâpa' ka Jeddah, dâpa' ka Jakarta, kodho'è bhâjâng ghellâ'. Kodho'è. Lah, dhâng-kadhâng ènthèng. Oh, jhâ' makè engko' kodho'è dhâggi'. Dinah lah. Makè abhâjâng satèya kodho'è, dinah engko' la ta' abhâjâng satèya. Nèka faèdana tarètan. Upama dhân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala terbângnga jatuh, otabâ dhân kaulâ bân panjhennengngan èpadâpa' omor è attas terbang, tetep ta' andi' otang dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ampon ngalaksana'aghi sesuai kemampuan dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Nèka tarètan. Polè bhâjâng panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan termasuk èghâghâmpang rejekkè. Bhâjâng nèka ghâmpang rejekkè. Napa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk." Kaulâ sè aparèng rejekkè ka panjhennengngan. Dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, pasa. Sapanèka jhughân pasa. Ketika keluarga dhân kaulâ bân panjhennengngan adhingghâl dhunnya, andi' otang pasa, saè kodho'è bi' walina. Kodho'è bi' walina. Kodho'è bi' walina. Nèka bâdâ hadis tarètan. "Man mata wa alaihi siyamun shama anhu waliyuh." Pasa'aghi bi' walina. Ompama bâdâ orèng matè, andi' otang bârâmpa, 15 arè, kodho'è. Hatta makè 15 arè kèsa èkodho'è sakalè ngadâ' bisa, tarètan. 15 arè, andi' otang, ghering, ghering, ghering. Bi' Allah sala padâ pakomor. Dhâddhi andi' otang, orèng panèka ta' abhâjâng. Ta' pasa 15 arè. Nèka kodho'è bi' orèng, bi' bhâlâna, otabâ bi' tatangghâna, otabâ bi' sarana, kèngèng. Walaupun èkodho'è saarè, sè ngodho'è masalah 15 orèng. Bisa. Andi' otang 15 arè. Pas èkodho'è, ayo pamarè. Ana' bârâmpa, kompoyya bârâmpa, majhâdhing bârâmpa, pas abhâjângngaghi, apasa kabbhi. Apasa kabbhi. Sampè' 15 orèng, marè. Berarti apasa saarè nyamana tarètan. Tapè 15 orèng berarti. Bisa. Bisa. Nèka. Maka, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân sareng panjhennengngan, ghighina lafat la ilaha illallah kènto, mudah-mudahan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa èlaksana'aghi dhân kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, kènto di antarana, polè di antarana pa-napa sè parlo dhân kaulâ bân panjhennengngan madâpa', dâ' dhân kaulâ dhibi' bân dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ, masalah otang. Masalah otang. Sènga' mon mayyit andi' otang, sareng panjhennengngan biyasana ètangghung. Nèka tarètan, jhâ' kèng tangghung malolo, ngèrèng dhuli saorèn. Karana tettep manabi coma ètangghung malolo ghi' ta' èsaorèn panjhennengngan, terkecuali panjhennengngan kèng betul-betul ta' bisa nangghung, kèng ghi' ta' bisa ongghu. Nèka tettep mayyit sè ètangghung panèka tarètan, "Nafsul mu'min marhunatun bidainihi hatta yuqda anhu." Errohna orèng mukmin tettep èghântongngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta yuqda anhu, sampè' èsaorèn. Dhâddhi sampè' èsaorèn, bânnè sampè' ètangghung, sampè' èsaorèn. Dhâddhi ngèrèng dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Madrasah Nurul Huda sè èasuh sareng sarana sè molja Ustadz Abdurrahman, èdhâddhiyâghi madrasah mubarak, madrasah sè aberkadhin, madrasah sè salamet dhâri cobhân, dhâri musibah bân èn-laènna. Amin, Allahumma. Kènto kèyaè sè dhâri Pamekasan ampon rabu, tadi ya. Dhâddhi nyokobhâghi sè kènto bisaos, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa dhân kaulâ sè sampayaghi bâdâ manfaat dhâ' dhân kaulâ dhibi' bân dhâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ. Dhân kaulâ langsung nyo'ona idin. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.